Kevangji jangmi poni phaisir kebarni Assam Assembly kilik arnilo bangso ni kaprek rachari asong pen kache pate dun ji aphan methang asong pen kache toiduna bang phua bang phia tuma phan kang thum karnia sai paman pon det aphi pini bangso Karbianglong District Commissioner asaihem along nomination alo ke jok damasai ke deng pon Labangso nomination alo ke jok damahut BJP, Congress, APHLC, HSDF, APP, IPP pen ke danglok ke ongdung rachari asong atum nomination alo jok pon rentilo. Bangso hot BJP rachari asong hin pen dipu LAC pen Haurakhat LAC pen kache toidun EM lunsing teron lapen sangpi nisote rangpi atum banghini apha nomination alo ke jok dunji aphan pura difu golf boys pathu aklamalong suri phokep sose amu chingrum se District Commissioner asaihem long an pale damlo Labangso nomination alo ke jok damahut Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kache tong dunalong Karbianglong Autonomous Council EM retasing hi pen ke danglok ke ongdung atum chetong dunsi difu golf boys higher secondary school pathu aklamalong pen armu che jengponsi DC asaihem long an nomination aphan pale dam Bangso hut Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen kaning jepon atengki nilitum labangso nomination alo ke jok hudamatsi nilitum hang hepin pen suri phokep sose arat nangkache tong dun abangki nilitum chemang husep an pinlo not less than 60,000 50,000 plus manuhe yat ulaise moi to asurit paisu je ohomot এটা ৰাজনীতি ইতিহাস মই প্ৰথম দেখিছো যে নমিনেশ্যন দিবলৈ আহোঁতে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত টেক্সাছ চালক পৰা আৰম্ভ কৰি অটো চালক পৰা আৰম্ভ কৰি খেতিয়কসকলে সকলোৱে আহিছে আমাৰ কাৰ্যকৰ্তাবিলাক আহিছে যিবিলাকক আমাৰ কাৰ্যকৰ্তা বাহিৰে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক এনেকা ওলাই আহিছে মই পোন প্ৰথমবাৰ যে অসমত এটা ৰাজনীতি ইতিহাস প্ৰায় 50,000 कोई उधिक not less than 60,000 মানুহে ইয়াত ওলাই আমাক আশীৰ্বাদ দিবলৈ lasi labangso ting penle langdam lote Karbianglong alo kedo palong pho LAC sidame ke haya bangke theklong lor pusi ningjepon Election Manifesto bangke nilitum prabjin pen pachonpo lapen bangso long bangke Karbianglong aparman hemprek ke hang bangke kaikia son othipji lapenan parta Karbianglong longle adui hoya bangke kaiketa chi othipji puta ningje pontu Election Manifesto ke prabjin banolai po non prabjin banolai po lapen kaya teng lone tumke ye itumke hemprek apudha pen tumke othipji lapen adui hoy pen tenglok aron re pen kitu tum phan tenglok lapen keda Karbianglong aron re pen kitu tum kathali pen tenglok sarkara long le lapen ang parta ele tum Central University State University pen tenglok school pen tenglok LP school pen tenglok ME school high secondary school college lahai kibi pon jawar sai kibi pen tenglok lapen government pen kipi ka pijira scheme an tame itu ke lagra tum ka pelong edian itu lahai taka podi Halapu HSDF rachari asong atuma hin pensatami maipu rajantimung ahin pensatami dipu LAC pen kachepate dun jiaphan nomination alo ke jok damahut pherang ke atuma thengno ke hai jiaphan ninga che thelam the chipaklang pon তো ঠাইটো এবাৰ আমি HSDF দলে দখল কৰিব আৰু আমি অহা যিটো নেকি কাউন্সিল ইলেকশ্যনলৈকেও মানে আমালোকে দখল কৰিব একদম MLA ৰ পৰাহে মানে ইকাৰটো মানে 100% Halapu JCCPA pen ASDCS chilang pet pen kache toiduna bangphu Rajendra Rongpia hin pen kaning je pona bangke Karbianglong pen inut ingtang kring a MLA kenang sot aphong litum Karbianglong pen kache toidun a MLA atuma bangke assembly long hemprek aputha kaning je dunji kalisi kalile alamsi nangklang thurong titik lasi bangso kangtang kring pen ase kachibi dunji aphani litum inut loma mate mathasi pini abangke nomination alo ke jok dunlo pusi ningjepon jelar ban nangpo ladak kitum teklong lo tum ka chari ke chalom ke chok chipen chenglok longri longpat ke aman gir detlo longle pelang tum gir detlo lase pini inut
Assam Assembly long inut ingkangrak inut ase cepat hetan hanadak ilitum Assembly long hadak kacetanun te kabangfu ini si kanang shop inut efficient itum mane Assembly long inut IMLA itum kabenglo mate kanang shop hepik lo News Report, Karbing Long Live.